Үтүө күнүнэн күндү Хэмэн Испирдиэнэбис Хаппытыанап хоһооннорун сөбүлүүр, айар үлэтин сөбүлүүр көрөөччүлэр, истээччилэр, Амма улууһун олохтоохторо, Бастатан туран, Хэмэн Испирдиэнэби бу бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги Хэмэнниин бисииппит ыраатта, тоҕо ону сыллартаан, куруук мин кэнсиэрдэригэр, ыһыахтарыгар, тэрээһиннэригэр барытыгар сылдьарбын уонна бу түгэнинэн эмиэ туһанаммын эмиэ бэйэм музыкальнай эҕэрдэлээх кэлэн олоробун. Бу убайым Хэмэн Спирденевич миигин наһаа үчүгдүк истиҥник саныыр. Бу бу кинигэни буламмын эмиэ сүрдээҕин үөрдүм. Манна бэйэтин пожеланиятын ийэм суруйбута баар. Онно онно бу Хатыҥнар сайыны түүннэр диэн кинигэтин аан бастаан ыламмын, ааҕаммын сүрдээҕин астыммытым, наһаа үчүгэй ырыа булбут хоһооннору булбутум уонна бэйэбэр сөп түбэһиннэрэн эмиэ астарыаны айбытым. Ол иһин бүгүн бу түгэнэн туһанаммын попури ыллыахпын баҕарабын Сэмэн Хапытыанап ырыа хоһоонноругар. Үчүгэй да этэ бу күн, эн биһи таһырдьа хаамсарбыт, устуһан тураммыт, хантайан сулустаах халлааны көрөрбүт, сулустар эн биһи кэриэтэ суннуур этилэр, үөрбүттүү ураһаныларбыт кэриэтэ этиэхтэн дьиктитик көрөрүм. Эйигин истинник буһарым, иэдэспэр иэдэһиҥ сыстара, эн күндү сытына тыынары, тугу да барытын умнарым, сулустар эн биһи кэриэтэ суннуур этилэр, үөрбүттүү ураһаныларбыт кэриэтэ этиэхтэн дьиктитик көрөрүм. Төрөх сордону умнары Харахпар өрүөн убаргын Хомойон санньыйан тураҕын Тапталгын аһыйан ытыгын Отоҕо биир эмэ түгэҥҥэ Сүрэҕим эйигин умнума Түннэри, күннэри өйбүттэн Эн күндү нәрсени арахпат Эн күндү нәрсени арахпат. Көмүс чөмчүк ыйдаҥа Дууһам кутун уйгурда Курус санаам кыйданна Ырам тыла тылына Курус санаам кыйданна Ырам тыла тылына Маннык үтө частарга. Өйдөөн кэллим мин эмиэ Куба, Куба, Кышана Уолчаан, ыалдьан уларын Куба, Куба, Кышана Уолчаан, ыалдьан уларын Махтал! Дьэ уонна убайым кэритэ кэриэтэ истиҥник саныыр Хэмэн Испирдиэнэбиһи өссө төгүл бу үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыалдьыма, доруобай буол, этэҥҥэ сырыт. Көрсүөххэ диэри. Семен Спиридонович эйигин юбилейгынан 70 сааскын туолбуккутан эҕэрдэлиибин уонна дьэ бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эн бастаан бу айар үлэҕэ хайдах кэлбиккиний? Мин бастаан манна Хоморсуҥҥа төрөөбүт дойдубар аҕыс кылаастаах оскуола буолан Тааттаҕа үөрэнэ барбытым, тохсуска, онуска онно үөрэммитим. Онно тиийэммин мин ахсыс кылаастан ыла манна сылдьаммын кыралаан хоһоон суруйан кичи аба уора кэриэтэ хоһоон суруйар этим, кимҥэ да көрдөрбөккө ыйдыбытым. Тохсуска тиийэммин өссө онно үлэлэспитим, аахпытым уонна тохсус кылааска сылдьаммын уруйбут хоһооннорбун онус кылааска таххамманаммын улуус хаһыатыгар биэрдим. Оччотооҕу Таатта хаһыатыгар Саас экзамен саҕана үс хоһоонум таххан үрдээхтик үөрдүбүтэ-көттүбүтэ, көтүппүтэ. Манна мин бастакы килбик тапталым туһунан уонна айылҕа кэрэтин туһунан уруйбутум. Ол хоһооннор тахханнар диэн дьоллообуттара. Наһаа долгуйдаҕын дибат да. Долгуйан бөҕө буолла. Эн бэйэн хоһоон диэн тугун буланы ис дууһан буллабат да, ис санаан ким да кимиэхэ да көрдөрүөн баҕарбат кистэлэҥ тугун буллаа дибат да. Оннук. Онтон дьэ ол онтон кынаттанаҥҥын эн бу суруйар Онтон эйгэҕэ дьэ кынаттанан манна аны дойдубар кэлэммин производство үлэлээбитим. Үлэлээн баран эһиилигэр Иркутскайдааҕы оҥ тылын институтугар киирбитим. Ол ыйдьаммын дьэ эмиэ хоһоонунан эмиэ сахалыы хоһоону уруйар уруйарбын балаппатаҕым онно сылдьан уруйбутум иккис курска үөрэнэ сылдьаммын редакция уонча хоһоону аҕалан биэрбиппин почти барыларын кэриэтэ киирии тыллаан иҥиннээн таһаарбыттара онно кэннэ ылбыппын билигин да өйдүүбүн 24 солкуобай этэ оччотооҕу хаччынан элбэх ол кэмҥэ биһи хоспут уолаттара Биир бурят, икки нуучча уолунан оҕолбуппут, үрдээллээхтик улааппыт. Онно дьэ ол гонорар кэлэн үөрпүтэ-көтүппүтэ. Ол киһи тото ааһын, көлкүлүү, ыллааһын-туойааһын буолбута. Хайдах ол онно тиийэн хаалбыккыный ол Иркутскай куоракка? Мин оскуола дьомун немец тылын биэскэ үөрэммитим. Что кимэтий? Тохсуска, онуска Анна Семеновна Сесарятина диэн учуутал үөрэппитэ, кыласоводпут этэ. Мин сөбүлээммин немец тылын кылааска уолаттартан мин эрэ биэскэ үөрэнэрим. Уонна биир-икки кыыс эмиэ биэскэ үөрэнэллэрэ. Ону дьэ аттестаппар онно киирэн аата биэһинэн бүтэрбит курдук. Ол иһин үлэлии сырыттахпына Иркутскайдааҕы комсомол оккулуттан ыҥырыы кэлбитэ, райком нөҥүө, комсомол нөҥүө үөрэххэ бараҕын дуо маннык идэҕэ диэн ыйыппыттарыгар мин Иркутскайдааҕы омук тылын талбытым. Обком комсомол тугугар приемҥа ыйыппыт онно инструктордар бааллара отдел эбидиссэрдэрэ онно ол босхо путевканан Иркутскайга Араппаак диэҥҥэ киирэн хаалбытым. Ол тиийэммин аны үөрэнээри немецкэйгэ тиийбитим аны немецкэйим туолаабыт французскай тыл баар онно киирэн дойдугар хаҥа үөрэтэр үһү кыыл иһигэр орто куустугун бүтэрэр эбит. Инньэ гынаммын мин Онно өбүлээмин хаалан хаалбытым, аны французтуу ааҕаламматым. Дьэ ааҕаны аабы диэттэн диэбит курдук аҕалаан диэн. Икки сыл иһигэр бу ол сыллар пааһы бүтэрэн сайын экзамеҥҥа эмиэ биэһи ыллым, инньэ гынан сразу ыллылар. Ол ата эн французтуу уонна немецтии холкутук кэпсэтэҕин буллаа дии. Оттон бастаан утаа кэпсэтэн буллаа дии. Французскайы билигин даҕаны билэбин. Оттон немецкэй иккис тылым, ону үс курстан үөрэппиппин инньэ гынан умнан эрэбин. Онтон били Саха сиригэр француз суруйааччыта кэлэн барбыт этэ дии, ону эйигин бэлиэтээн эппит этэ дии. Саха сиригэр кими переводтаабыт Ньукун Батыры французтуу хаандыбыт ученый суруйааччы кэлээччибит ученый кэлээччибит Францияттан аатын онно аастым Жан Кимир Жан диэн этэ. Ол киһи туохха миигин көрсөн Лена гостиница мин дириэктэрдиир оскуола дириэктэрдии дьаммын би гостиница Лена гостиница түспүппүт кэккэлэһэ хос да этибит онно биирдэ Мин соруйан французун билэ буолабын, французтуу аҥардым киһим соһуйда аҕай, өмүрдэ аҕай уонна дьэ үөрэ-көтө билсэммит, онтон ыла хатыры саары хоспутугар сылдьыһар буоллубут уонна уулуссаҕа күүлэйдиир этибит Якутскайга. Нэдиэлэ курдук бииргэ сылдьыбыппыт. Киһим буоллаҕына манна дьон Сунтаарга ыһыахха ыҥырта, тиийэн анаатах тиийэн дойдутугар тиийэн хаалла дии. Онно-онно ким Август Мунан диэн саха поэта уол баар этэ. Ол киһи бараайдьыбытыгар ыйыппытыгар саха сириттэн кими өйдүүгүнэн онно уһуннук олорбуккун кимнээҕи да доҕордоспуккунуй диэн. Ону онно мин барыларын кыайан ааттаабаппын. Туох кэмин биир эдэр саха интеллигент уолун Өйдүүбүн, бу Семен Спиридонович Капитонов диэн, Дөчөдү Французту аара диэн, онон мин кининэн, кинилиин онно билсэммит Франция историятын үчүгэйдик билэр этэ. Мин эмиэ саха тугун билиэхпин баҕар буоланнар ыйыталаһар этим, уруккутун хойуккутун диэн, репрессия сытларын онно ахтыбыппыт. Ону тиийэн онно кини инньэ диэн бу Август Мураҥҥа эппит этэ, онно кэлэн Эдэр коммунистка Август мунаан суруйбут этэ. Ол хаһыатым билигин да ийэбэр архыыппар баар. Дьэ, оттон суруйааччылар эйгэлэригэр эн 1972 сыллаахха аан бастаан биллэн-көстөн барбытым. Бу эдэр суруйааччылар быһыытынан эһиги Саргы Куону кытта иккиэн тахсыбыккыт. 79 сылга уруйан бааппын. Дьэ, 79 Онно эдэр коммунистка бэчээттэммит. Ол ол туһунан эмэ кэпсээ эйигин онно улахан суруйааччылар сэҥээрэннэр, эн айымньыгын эһигини эдэр суруйааччылар быһыытынан сүрэхтээбиттэр этэ дии. Семен Титович Урупов семинарыгар сырыттым. Мунньах инниттэн көрөннөр биэстии алтаныы киһини өлөрөн улахан уруйааччыларга туттарбыттара. Ким прозаны уруйар киһи ол прозаик төлөрүөхтээтэ. Биһи баятта ол баякка Семен Титовичка мин түбэспитим. Онно сөбүлээн, мин хоһооннорбун сөбүлээн истэн Семен мунньах бүтүүтэ трибунаттан эппитэ. Семен Спиридонович үчүгэй хоһооннордоох буолсук диэн, уопсайынан бу киһини бэлиэҕэ ылыахха наада диэбит. Ото ти эппиттэрин курдук эйиин Петр Тобуруокап үрдүктүк сыаналаабыт, мин кэннибиттэн ырыаны суруйар хоһоонньут бу Сэмэн Хабытыынап баар диэн. Ол туһунан бэйэҕин бу ырыа хоһоону ырыа гынан суруйарга эн хаһааҥҥыттан ылсыбыккыный? Бастаан мин уһурбут хоһооннорум республика хайатыгар Кыымҥа уонна Эдэр коммунистка тахсаллар этэ. Манна үлэлиир тахпына он таххаллар этэ мин ырыа анаан уруйбата хоһооннорум. Арай хайалар эрэ куораттан кэллэ устудьуон уол кэлэн эн хоһооҥҥун Туота оҕолор ыллаан аайа эрэллэр диэтэ, Сэргэлээххэ хатыҥнар айанны түүллэ диэн хоһооҥҥун айа сырыы наһаа үчүгэй мелодиялаах ырыа суруйбуккун ыллаан эрэллэр диэтэ. Ону соһуйдум аай, арай ырыам хоһоон буолбут эбит. Дьонтон ыла иннэ болҕомто уурбутум. Хатта бу дьон уруйарын ааҕар буоламмын хайдах гына сүһүөхтэрдээх иҥин туох хоһоон ырыа буолар иһин үөрэппит курдук үөрэн чинчийбит курдук буоламмыт Бүөтүр Тобуруокап ордук ааҕар этим. Инньэ гынан Бүөтүр да Тобуруокап миэхэ улахан сабыдыалы оҥорон турар. Иннигэн ырыаларга аналлаах онно анаан хоһоон тыл мүһүн бэйэтэ оннук таххан кэлэр этэ. Ырыаҕа анаан уһуйбатаан диин Оттон ырыалар баар буолан барбыттар. Тапталы, айылҕаны хоһуйан суруйар убайым Хэмэн Хаптыанап тылларыгар уонча ырыалаахпын. Бастакы ырыам Кэҕэ диэн буолар, тоҕо тыллаахха студеннар иттэн суруйбуттааҕым. Ол кэнниттэн сайынын тухатыннарым, ол кэннэ, ол кэмҥэ Үрүҥ түүн бу соторутааҕыта Харыстаабыт тапталгын диэн хоһоонугар биир ырыа уруйбутум. Ол ырыабын эдэр ырыаһыкка Святослав Эверстов диэҥҥэ биэрбитим сотору таһаарыахтаах. Оттон бу түгэнинэн туһанан убайбын Эмэни бу үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Элбэх хоһооннору, оттон үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри, элбэх иэйиини, дьыллар үһүккэтигэр этэҥҥэ буолууну. Сүүстэн тахса хоһоон ырыа буолбут, онно биир хоһооҥҥор холобура хас даҕаны мелодист ырыа айбыппат да? Эн үүнүү үйэ-саас Сардаана диэн хоһооммор аҕыс мелодист суруйбута. Онно бааллар Владимир Заболоцкай, Анна Евскотская биллэр ырыаһыттар опера балет театрын артыыстара уонна Петр Васильев диэн Мэҥэттэн үчүгэй баай музыка оҕолору үөрэтэр уол итиннэ эмиэ наһаа үчүгэй мелодия уруйбут этэ. Амматтан Исида Барфамлеев, Афанасий Кузьмин, Абаҕаттан Галина Петрова уруйбут этэ. Онтон олортон ханнык ырыаны эн сөбүлүүгүнүй? Мин ордук иннэ сөбүлүүрүм мэ Петр Васильев мелодиятын сөбүлүүбүн. Ордук кини мелодиятын. Эн үүнүү үйэ сардаана диэни постоянно ылааччылар, араадьыйа да биэрэллэр биэрэллэр ыллыыллар. Ото ити хоһоон хайдах айыллыбытай? Ити хоһоону мин Чакыр диэһингэ сайын сынньана уоппускабар сынньана өтүүлүү баран баран онно үүтээҥҥэ олороммун биэрэккэ киирэн көҥүс уҥуоргу өттүтүгэр тахха сылдьыбытым. Онно сардааналар үүммүттэр этэ. Мин онно быыһыгар балтаалабын, хайыбын. Онно сардааналары көрөммүн биир да тыыппатым, үктээбэтим. Көҥкөймүн ытын ыттаан көрөбүн. Биир да сардааны быһа тарпатаан уонна дьиэтини Ото те хатыҥнар сайыны түһүүлэр диэн хоһооҥҥун эмиэ хайдах айбыккыный? Хатыҥна айыллыы түһүүлэр диэни уонна хоһоону аппын уулата үөһэ кыра туран баар. Ол онно аппын кытары таххан уулата баран бараммын. Күн киирэн чугаһаан эрдэҕинэ уулата турдахпына хатыҥнар санньыйан аай тураллар. Ону көрөммүн хаттара курус санаам киирдэ, долгуйдум. Уонна хатыҥнар сайынны түһүллэр диэн хоһоону ыраас ууну өйбөр киирэн кэллэ. Аппын сыыра аты уулатаат, миинээт ыстаннан киирдим да аппын дабайбатым. Хоһоон көтүө диэн өйбүттэн киирэн ийэбиттэн ийэ кумаҕаты уонна харандааста туручката хоһоон киирдим. Ону булан аҕалла. Онно ити хатыҥнар айынны түүллэ диэн биир да тылын уларыппакка иннэ баарынан Наһаа үчүгэй хоһоон дьоло. Эн хоһоонноргор эн айар үлэҕэр уопсайынан таптал темата наһаа күүстээх дии. Таптал араас иэйиитин барытын хоһуйбут поэт буолаҕын. Бу таптал туһунан хоһоонноргутун эмиэ бэйэн санаан этэҕин да? Таптал туһунан оттон киһи долгуйдаҕына, уһуруйар киһи долгуйдаҕына, күүскэ долгуйар быһыылаах. Ону ити долгуйбут түгэнинэн биттэн оонору уруйан барбытым. Хас да кыыска анаабыт, кэрэ кыргыттарга анаабыт хоһооннор тахсыбыттара, циклынан ороххотун таһаарбытым. Оннук. Билигин ити таптал темата миэхэ биир бастыҥ кэккэ турар, уруйарбар. Дууһабыт ырыанан уһуктар маҥнайгы ньургуһун тыллыыта, ол курдук куруутун долгутар бастакы тапталым ырыата. Харыстаа доҕоруом тапталгын, олоҕун кырдьыбат аргыһын, Харыстаа сүрэҕин сүмэтин, эдэр саас эриэккэс симэҕин. Ол иһин сэгэриэм күннэтэ, кэрэни кэтэһэн уһугун. Сарсыарда тырымныыр сибэкки, санаттын эйиэхэ тапталгын. Маҥнайгы тапталыҥ анала, бу күннээх дьоллонуу чараҥа, бу манна хас биирдии хатыҥчаан чэлгийдин үйэ саас тапталтан. Василий Гольдеров эн олоххор туох оруоллааҕый? Василий Гольдеров биһиэхэ мин бэһис кылааска үөрэнэрбэр оҥостуҥҥа көһөн кэлбиттэрэ. Ону уонна аны оскуола арай үөрэтэн барда, бастаан атыыга олорбуттара. Василий Гольдеров бэһис кылааска үөрэтэр таптайда киирэн кэллэ. Кыра кыраһыабайа, аҥа хаба үчүгэйэ, ырааһа. Ол сайын атыыраттан түспүт курдук киһи киирэн кэлбитэ. Биһи соһуйан халаммыт сахата буолбар ааллыбыт, үөрэнээччилэр. Ол видеомин онно кинилиин инники бааттаах ровно кини иннигэр олорбутум. Ол олорон дьэ мин киммин билбит быһыылаах этэ. Дьонум баалла дуо бүгүн диэн ыйыппыта биир күн. Аа, баар буолуохтара эбиттэ киһи диэтим. Онно ол кэлбитигэр аҕам баар этэ. Аҕам киирэн кэпсэтэн баран көрдөстө. Дьэ бу мин Өймөкөөҥҥө үлэлии барар буоллум. Мин дьоммун кыайан кыстатыан дуо диэн аҕам оччолорго биригэдьиир, кини кэргэнэ агроном, аны агроном биир идэлээх курдуктар этэ. Аҕам онон агроном үөрэҕин бүтэрбитэ. Инньэ ол ийэтин, бэйэтин ийэтин, кэргэнин уонна үс оҕотун биһиэхэ ол хаалларан баран Өймөкөөнүгэр барбыта. Биһиэхэ биир сыл кыстаабыттара. Ити аатыра Саргы Куо үтүөлээх поэтесса оччолорго кыракый кыыс мэник-тэник бөҕө. Уонна дэччөтү кыстаабыппыт. Уолаттар миигин эмиэ убай дии сылдьаллар этэ. Ньургун уонна Алгыс диэн уолаттар баар этэ. Алгыс уонна аны иккилээхтээх эрэ уол этэ. Ыарыһах иһин курдук этэ. Оттон Харгылааны Тэмэн эппэҕэ сүүрэ көтөйдүк. Ити кыайыы темата уонна патриотическай хоһооннор эмиэ эн айар үлэн биир сүрүн темата буолар дии. Мин итиннэ дьэ мин оҕо дэппитин политическай тыыҥҥа иитиллибит киһибин. Аҕам коммунист бөҕө буолла дии. Уонна ити теманы наһаа билэн ааҕар этим. Уонна дьэ ити кыайыы алаатырынан уонча хоһоонноох цикл уруйбутум. Ньургуһунунан образтаан дии. Ньургуһунунан образтаан уонна дьэ Уруй кыйыы күнүө диэн хоһоонум аатырбыта. Ол хоһооммор буола кэнники Александр Сомсонов мелодия кимэн айбытын бу Израиль юбилейга ыллаан турардаах. Миигин көстүөн баҕаларын эппитэ, телевизорга көрбүтүм. Оннук. Эмиэ дьэ, мин эбэм үрдүнэн Үөр туман, үөр куба кэриэтэ, үөрдэһин бүрүө көппүтэ, сүрэхпин олус да үөртэҕэ. Бу маннык үтүөкэн түүннэри, бу маннык кэрэмэс кэмнэри бэлэхтээн ааспыккар сайыныам муҥура биллибэт махталым. Минньигэс түүл тэҥэ көстөөтүн, күрэнэн эрдэҕиҥ сайыным, хайыамый, эн баран эрдэҕиҥ, мин кыайан туппаппын, хааллаҕым. Быйылгы аҕалбыт кэһиигин, уйгугун, быйаҥҥын, кэрэҕин, кыһыны быһа мин өйдүөҕүм, эн эһиил кэлэргин күүтүөҕүм. Өйдүүрүм, көһүтүүм күүһүгэр, бэл кыһын тымныыта бэриниэ, Бар дьонум түбүктээх үлэҕэ күөх сааһы эйигин ыралыы. Мин сахам сайына минньигэс, туохтан да ураты эриэккэс, дьэ ханнык туора сир кэрэтэ киниэхэ тиийиэҕэй? Тэҥнэһиэй. Оту кэнники ырыа буолбут хоһоонноргуттан ити Лээгим миэнэ диэн хоһоон ордук билинник көһүннэ дии ылланар. Биир саас арай маай иннинэ Педосевич сарсыарда губернатор Дмитрий Педосевич Наумов куораттан дьэ манна эйиэхэ көрдөһүү киирдэ Лээги туһунан хоһоон суруйан дуо диэн Руслан Еремеевич Федотов эрийэртэ диир. Кини эйигин үчүгэйдик билбэт эбит, онон миигинэ дьиэр дьити кэпсэттэр да диир. Ону тылы уруйан дуо диэтэ. Олор толкуйдаан оттон биир нэдиэлэ боровалаан көрүөххэ сөп диэтим. Онто кыаллыбата биллэриэм биллэриэм диэн. Инньэ гынабын оҕо ол күнтэн ылааны илээги туһуна хоһоон өппө киирдэ киир буолла. Лээги эмиэ ыйдьыбытым. Ыйдан турабын. Инньэ гынаммын Эттэр туохтан кэлбит оҕону оҕо дууһатын толкуйдуу сатаан бараммын дьэ лэгим миэнэ Аммам баайа диэн оҕону уруйбутум онно уруйан баран биир киэһэ Федосеевичка эрийдим Ырыа барыыһык диэн буолла. Бу куоракка илэ буолахан илдьэ киирээччи диэтэ. Мин текси илдьэ киирдим. Онно ол күн оронно мин киирэбин билэ буолан Лээги түмсүүтүн алайааччыларын ыҥырбыт этэ. Түөрт хоһоон киирбитэ күрэххэ. Олор мелодиялара иҥин сорохтор сөбүлээбэтилэр быһыылаах. Ону миэним онно тылын сөбүлээтилэр, мелодията да үчүгэй. Ээ, мелодияны онно айа иликтэр. Тылын сөбүлээннэр куоластаабыттар этэ. Миигин таһааран бараннар, ол куоласка мин кыайбыппын. Иннигэн этилээги миэнэ диэни Лэкиэс мелодията уруйбута. Онно Виталий Атилиевы, Ачировы ыллыыр гына кэпсэппиттэр этэ. Иннигэн ити ырыа таҕыста. Ото эн олоххор бул темата биир сүрүн миэстэн ыларбат да бул тематыгар ити эппитин курдук билигин кэпсээннэр хөрүйэ дьөрбүккүн дии. Ол туһун эмиэ этэ түһэн да. Бу былырыын Тиксигэ кыстаатым. Онно олороммун дьэ бу дойдубар илдьэн оҕо дьаппыттан эдэрбиттэн үбэчэлээхпиттэн тайахтаабыт киһибин. Куска куоҕахха буолбатах, үрэххэ наар тайахтыы таххар буоттум. Ол ыйдаммын ити бул тематын ыйдыгыт түгэннэрбин мүчүкэннээх арыыларбын өйдүүбүн. Буудары охтор охтор этим күөлгэ киллэрэн ытан иҥиннээн инньэ гынаммын дьэ ол ити тема киирэн аны кэнники бөрөнү эмиэ бултаабытым. Эһэни эмиэ бултаспытым, бэдэри эмиэ бултаабытым, чаһаха иһин бултаабытым барытын бултаабыт киһи. Ким эйигин угуйбутай булка? Аҕам доҕоро, оҕо дьаатым икки үөскээбит доҕоро Трофимов Егор Михайлович. Ол угуйан турар, кини эдэр илдьэ миигин булка куолумаай дьатаххан үөрэппитэ. Онно сылдьан дьэ бултуурга үөрэммитим, хайдах туттарга-хаптарга уонна оттон кини атаҕы ыалдьар этэ инньэ гынан кыайан ыраахтан иһин кыайан хаампат этэ. Миигин ол дьэ уу астары ыытар, маһым бэйэтэ мастыыр этэ ийэттэтигэр онно дьэ ол дьоммут бултаан, алтаан турабыт. Онтон эн бile ааспыкка эппитин де эһэлээх эбэм эһэлээх эбэбэр иитиллэн улааппытым диэбитим ба тоҕус аам ааспыта диэн сулҕаччыга сулҕаччы уонна ти эн туох ситимнээххитин эмиэ Сулҕаччыга мин биэспэр дылы кинилэргэ олорбутум ийэм онно ыайдан Чурапчытааҕы туберкулезная былыһааппыта эмтэммитэ аҕам уонна Омосуҥҥа биригэйдиэтэ ыытан кэбиспиттэр биригэйдиирдии кэлбитэ инньэ гынан мин эһэлээх эбэр олорбутум Бу дьоҥҥо кытта үрдээх ситимнээтим. Дьонум ийэм үтүөрэн кэлбитин кэннэ Соҥосуҥҥа кэлбитэ аҕабытыгар. Онно кэлэммит балыыһаҕа олорбуппут, балыыһа уопсайга ээ дьиэтигэр оҕо төрүүрэ игинэ барыта иһиллэ турар этэ. Онно дьэ ол дьоммун наар каникул үөрэххэ киирбитим кэннэ каникул буоллаҕына мин эһэлэхпэ барабын диэн этэр. Инньэ гынан наар Бүөтүр Таабартар диэн биир массыына баарын ол сухайчы массыыната баарынан аҕам ыҥыра көрдөһөн миигин онно ыытара. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик илдьибитим. Хэмэн эн наар эйигин дьон бары маннык хаһан да кырдьыбат куруук эдэр диэн көрөбүт биһиги отта. Ону эн кистэлэҥ тугуй ити итинник? Мин кистэлэҥим олоҕу таптыахха наада, үөрэххэ өтүөххэ наада. Миисээдии диэххэ наада. Оннук дьэ. Уосайна кыырары сөбүлээбэппин. Оннук. Уонна тугу баҕарыаҥ этэй бэйэн биир дойдулаахтаргар, эн айар талааҥҥар сүгүрүйээччилэргэ? Мин биир дойдулаахтарбар биллэн туран дьолу-оргуну. Уйгу быйаҥ олоҕу.